Anglong arlo ajat asong ajat aparty le seng sita arpu kachithi alam ke abangke pini arni anta pavirode asonsi thekponlong. Karbi akhei ta khei kangthim lapen khei barim binong, pindeng sumpot porom puthi jutang jubat lam iki choklim choklang binong. Laso ateng pensi 1952 asengkan Bharat Sorkar lapen Assam Sorkar atum kachingvai chedon sar ateng pen Karbi Anglong alongri aphan ta District Council mate Karbi Anglong Autonomous Council pipajit ponlo. District Council longle aphrang lapen District Council longdet aphi lapen pini arni an sitame Karbi Anglong arlo hamphang asong lapen rat chari asong regional political party penang an nangseng atum dolo. Bonsita isi ning kedung meme alam abangke hamphang asong regional political party keseng abang do aphi anta khei apharman kachesongpi, khei apharman kachesongpi thip atum jumpi kasongsi thekponlong. Asong tin lapen aparty tin atum aphan pudamde, bonta penang an hamphang asong lapen political party atum aphan kethekdunlong ateng pulote khei apharman kachesongji kalisi arpu kachethiji aphan kachesong rong asonsi thekponlong. Ahok, Karbi Anglong arlo hamphang asong aphai le lakha dam pulote, Narosini Jopangthang lakha tet sitame judun-et tahai. Bonta isi organization mate hamphang asong pajapdet pen aphi president secretary arpu chepakponpo. Laso pen der aphi lote song jana bang kopine kachetongte dokok lote, kemra pen atum angbong chethakdaksi isivet asong amen pen chirthusi song hijan angbong monit chethakthedak asong atum sitame do. Labangso alam lake nelitum Tribal News ahin pen le kephan chapon alam kali. Solangdo arat ta thekprong binong. Karbi Anglong arlo kedo ongdung hamphang asong atum ko-ansi arpu kethe kali ajoine song angbong monit kachethak ma puke cherok to rat atum pen chini pame. Bonta non thu abangke hamphang asong rat chere asong atum anchole arpu kachithi alam ke keklang kedo kali. Hema asar, longri asar, Karbi Recho arpu anta kachithi diang deng ansi nanglerok asonsi checharpo. Lachot kalisi masapso er Karbi akhei kedo-an atum ta East West pu cheyongsi khei angbong kacharvo doji angrinsi nangdobom asonsi thekponlo. Laso ateng pulote mo kebat jut apor ke kali kalang me heno an sitame East West pu chekap nangne pu apor anta nangmandet tahai pusi cherok to arat atum pen joijoi pen chethanpon rinti. News Report, Tribal News.